Ephethe kwelizwi ngelo lizwi layo. Amen. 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 Uhambe uyohlala elizweni elilabelungu bodwa. Amen. Nxa ufika pha ufika ubaphathe, ube ngumlungu, ube ngupresident wabo, ungumntu omnyama. Amen. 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 Ngenxa yakho kubhalwe ehistory uba kukhona ilizwe kwalo kuhlala abantu abangabathena bodwa, kodwa Amen. upresident wasuke uba ngumntu omnyama. Amen. Kanti kungenxa yomntu omnyama owavele waswapha. Haleluya. Amen. So yonke into eyenzekayo kuthi ayenzeki ngempazamo. Haleluya. Amen. Ayenzeki uThixo engayazi, ayenzeki uThixo engayiboni. Haleluya. Amen. But uyayivumela ngenxa yakho ikhona into eza kwenzeka. Amen. Haleluya. Amen. That is why wathi uPawulos, yabona mna xa ndidibana uba aba ngamakhwenkwe, ndiye phaa phakathi kwabo. Amen. Ndenze ngathi nam ndiyinkwenkwe. Haleluya. Amen. Into endiyaziyo ndibale ngokubazuza bona uba bathini, basindiswe nabo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Akafika abajoyine ahlale nabo abenkwenkwe forever. Amen. But ufika azifanise nabo for ukubangena. Ukubangena kwakhe aziveze uba basindisiwe kuba bathini, ebatsalela kubo. Amen. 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 Xa fika ebantwini bangamadodana bonke, aqoma nam ndiyindoda, athethe ngehlobo athetha ngalo, emveni koko waxele ngoYesu. Amen. Haleluya. Amen. Xa efika ebatswaneni afike zenza umtswane nyhanyhani, kanti ufuna abatswane bathini, basindiswe. Basindiswe. So ngenxa kaPawulos usindiswe bonke abantu, Amen. usindiswe zonke iintlanga. Amen. So ngenxa yenawe namhlanje kufuneka bekho into eyenzekayo ezawuzukisa uThixo, ngoba ngenxa yakho uvile izwi likaThixo. Amen. Haleluya. Amen. Abanye abantu mhlawumbi uzodibana bakhange balive ilizwi wena ulivileyo, but ngenxa enawe funeka abantu babe nevimba elimnandi. Amen. Haleluya. Amen. Abantu ngenxa yakho bathi noba beqhela utya bengathandazanga, ngenxa yoba kukho wena ngokuthi masityeni, but masiqale sithandaze. Amen. Haleluya. Amen. Mhlawumbi abantu beqhela ulala bengathandazanga, but because of wena babama ye lo mntu qho phambi kobalala uqala athandaze, nabo qho masimjoyini. Amen. So uthini ungotshongo, but as long as uzoqhubeka uma uthandaza ungabanyanzelisanga. Amen. Ubone ngabe qomo okay uba nini ulala kamnandi kwenza qho kasilele noba yile nto emane ethandaza qho. Amen. Ngoba naye. Amen. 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 So ubone ngabo nabo ngoku sebethandaza ngenxa yakho. Amen. Haleluya. Amen. So into ibabili ngenxa yabantu, because of men. Haleluya. Amen. Kwakhiwe inqaba ende. Haleluya. Amen. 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 Ngenxa enomntu egadini e-Edeni, uThixo wayiqalekisa umhlaba. Haleluya. Amen. Ngenxa enoMoses eyiphutha, uThixo wabakhulula abaSirayeli. Amen. Haleluya. Amen. Ngenxa kaAbraham uThixo wabasikelela abantu. Amen. Haleluya. Amen. So ufuna ukuthi ngenxa enegama lakho wena, Amen. Thixo enza into ngalo leyo. Amen. Haleluya. Amen. So noba ungabona abantu besokola ngakanani, funeka ube nomthandazo wenza uthi ngenxa yam Thixo wabancede. Haleluya. Amen. Ngoba ndake ndeva onye umntu ethetha ethivini, haleluya, esithi ye imoto efama ziwile eWensburg, eLensburg aziwanga. Haleluya. Amen. Ngenxa ithe xa kufuna ukuwiswe le ingaphambili, bafumaniseke basindiswe ngabonke abantu, but kumzalo oyi-1 osindisiweyo. Amen. Haleluya. Amen. Ngenxa yakhe asawi imoto eLensburg. Haleluya. Amen. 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 Ngenxa yakho kufuneka ukuthi noba kuzokwenzeka ingozi, ngenxa bekukho wena ingawi ibhasi. Amen. Haleluya. Amen. Kuthi bekufama kuthiwa yonke le Taiwan iphele, but ngenxa uba kunawe kule Taiwan ingathi Taiwan. Amen. Haleluya. Amen. Kuthi ngenxa uba ikhampani ibizophela ibhangiswa, but because kukhona wena kula khampani, ikhampani ingapheli. Amen. Haleluya. Amen. Kuthi isizukulwana sale family yakwabanye akabani, akukho mntana, akukho sizwana sikhulayo, but ngenxa yoba kukho wena ingapheli ifamily. Amen. Haleluya. Amen. Kuba kukhona wena. Amen. Haleluya. Amen. Sisithetha ngaloo ndawo namhlanje qha. Haleluya. Amen. Enza uba wonke uba namhlanje ayazi uba.